Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Friends, norok jotono ani channel aram sugo phai diang tau khai phungni kamrok paibai samung paibai ajuk tongkha sinogo bai phainani hnoi naising tongkha ang bai sinogo phaya balok kha taisa phaina hnoi naising tongo norok phunongnai vlog rok phaya balok kha kisa tini vlog khaine ang nogo ke kanu puruyan nogo serai ke school thangjak kai serai ni bukakai office thangjak achu tongka ha no saichu mobile nai kai sungta bukai okai babu bai ni busla bai sokpai kya ritam tam tu khanai gena bagoi wow je hamjangman tu kha okai tamo banta muya oh muya omakai goyam wow moso chicken ro hamjak suka Tini masanai bai no bai bile tu khan bagoi naising tong mani borok no su somoy goyam machanai tablai muya botu kha banta goyam kumun tong thoka ang bai songan bagoi goyam tui khan bagoi bai tong khai bosu lab nai di nijini bai rok tong kha kai abai klai tu khai tong thogo chanai tini khai suya khona na